Mootichuyi baxantinoyi roduuwi, annuwi, amuwi hiitto keeshshitini? Mootichu kaa'lonni sa'u lamalay kayinse Maganu qaale hawaariyaatete loosi aana xiinxalla hanafanke qaangeemmo. Techo hakkuyi birxichi aana layinki rosooti ikkaonkehu. Ane leyo Maganu qaale ledo xiinxallate Paaster Beyyene Baraasihu Kanaaduyi ledo'ya no. Anino Atikilti Isayaasi yaamameemmo Kooriya Debub Kooriyahooti noommohu. Umo Maganu qaali xawaanke gede Mooticha huuccattote xa'minummo gedensaanni xa'mo'ya Paaster Beyyenewa kayiseemmoha ikkawo. Baalunku huucci'no. Annankenna Mootichanke tenne yanna oottonke daafira tenne kaayyono uyiteennanke roduuwinke ledo qaalekki xiinxallinammora kaa'loottonkehura galaxxineemmohe. Xa noonke qaalikki xiinxallo maassi'rattonkera, ayyaanu qullaawi wodanchinammora hedoottore baala wodanchinammora kaa'lattonkera huucci'neemmohe. Galaxxineemmohe Mootichinke Yesuusi su'mi Ameen. Paaster Beyyene hawaariyaatete loosi aana addintayi xabbe leeltawo hedubba giddo mittu Phenxeqosxe yaannohu hakkuyi hedootina hatte yannarano addi addi coyi hawaariyaate mitteenni huuccidhayi heedheenna mereeronsa leellinota addi addi afiinni coyidhinota lissaan yaamame amaaru afiinni woramino hedo leeltawona hanni konni Maganu qaali aana shiima hedo attonkera koyiseemmo. Eshi Maganu oohe galaxxeemmohe. Hawaariyaatete maxaafa lowori maxaafu qidusete rosaano ise su'misi maxaafu su'mi umisinni hawaariyaatete maxaafa yaamamate dihasiisannosi. Hawaariyaatete looso ikkikkinni hakko saanfonni loosi Maganu ayyaani looso ikkino daafira maxaafu su'mi umisi ayyaanu looso yinoommero woyyanno yitanno. Na hawaariyaatete loosi loosooti yinanni maxaafi giddo la'nannihu dihawaariyaatete loosootina qullaawu ayyaani loosooti. Xa layikki fooliishsho la'nanni wote hawaariyaatete loosira ayyaanu dirrinsataati hattee Phenxeqostete barra ayyaanu hawaariyaatete aana dirrisaati layikki fooliishsho kultawo. Mootichu Yesuusi iimira harasira albaanni hawaariyaate mitteenni gamba yite ofollite noo minira hedeweelcho e'e keeru ki'nera ikko yino. Hatto yiihu gedensaanni uyinonsati hexxo no. Mayyiinsa? Hawaariyaatete loosira mittetenna setteteeti anfaayihu hattee Qullaawu Ayyaani ki'ne aana dirrawo. Qullaawu Ayyaani ki'ne aana dirrawote wolqa afidhinanni. Wolqa afidhinihu gedensaanni Yerusaalamete, Yihudaho, Samaariyaho, alamete qacce baalaho anera farcidhinanni yinonsa. Hatto yii gedensaanni illensa la'anna iimira gotti gotti yaanni harino yaanno matsaafu. Isi gotti yaaranna insa illensa ale qolte kayisse la'anna gomichu daye maaxiyosiya gomichu daye maaxe haarinosi yaanno matsaafu. Hakka wote lame waajjo uddano uddidhino sokkaano mulesino isi ledo qotisira uurrite no. Hakkuri Mootichu Yesuusi iima hige haranna la'ai uurritinorira hatti lame waajjo uddidhino uddano lame waajjo uddano uddidhino sokkaano mayyitu? Ki'ne Galiilu manna, ki'ne Galiilu manna, iimira qoltine la'inanni mayira uurritinoonni? Mayira uurritinoonni? Kuni la'inanna harihu Yesuusi la'inanna hari gede la'inanna daanno. Hakko hattee hakko tasso ayitiyonsa. Hakkuyi gedensaanni xa loosinsa maatiro affiyo galagale Yesuusi daannota sokkaanote sokkaanotewiinni macciishshiteyo albano kuliyonsa xaano galagalte sokkaano ledde kultiyonsa. Luqaasi maxaafa 24 52 la'nanni wote hagiirrunni wo'mite Yerusaalame hadhu yaa. Hagiirrunni wo'mite Yerusaalame hadhu. Loosonsa affiyo ayyaanu dirraawota tasfa qaale nonsa Yesuusi galagale dayeemmo nonsa hagiirrunni wo'mite Yerusaalame hadhu. Yerusaalame marte iimiidi kifileeti yinanni kifile giddo hedo minu iimanna uulla liidi kifile afi'nohona iimiidi kifile giddo gamba yitino. Hakku mini Maarqoosi ama Maariyaami mine ikkikki digatawo yinanni richino. Na hakko gamba yitino. Gamba yite dikoye angansa xaaxidhe sammite difolteyona gamba yite huuccatto assira jammartino. Mereeronsa noo badooshshe hunte umu baxille hunte agurte cubbonsa aagintaabbe maaro adhite mittu wodaninni Magano huuccidhayi keeshshitino. Hakkoye taaga yiittota hattee hexxo taaga yiittota wonshinke soyinke hakkoye soyemmo yiittoha. Wolqa aanno hakkoye ayyaana soyinke tayi huuccidhayi keeshshitino. Hakkuyi gedensaanni lowo geeshshano keeshshikkinni 10 barra kunni albaanni affe egentinokkiri mereeronsa ikkeyorichi no yaate. Hedeweelcho bubbete gede gedee qaali iiminni macciishshamino. Babbaxxinohu giirate gedeerichi aanansa uwanna la'ino. Hakkuyi gedensaanni giira lawaarichi aanansa fooliishshiranna la'u gedensaanni duuchunku hakko noori Qullaawu Ayyaaninni wo'mitino yaanno qaalu. Qullaawu Ayyaani wo'mite haaro qaale coyi'ra jammartino. Maganu ayyaani hakkuyi albaanni dino yaa dikkino. Buluy Kidaanete woy akkalu xaarooshshi giddo yaate. Maganu ayyaani loosa keeshshino. Gin hakko barra Phenxeqostete barra kayinni wo'munni wo'ma ayyaanu beetekiristaanete giddo loosara tenne uulla dirriyo yaate. Yesuusi iimira harihu gedensaanni Yesuusi jammariyo looso harunse loosate ayyaanu tenne uulla gudame adraashshasi kawiicho assire dirriyo yaate. Yohaannisi cuuaanchu Yesuusi daafira coyi'ra mayyiin ani waayinni cuueemmo'nena ane gedensaanni daannohu kayinni waayinninna ayyaanunni cuua'no'ne yino. Hatti qaangeemmote yaate. Hawaariyaatete loosira 24 Hawaariyaate Qullaawu Ayyaaninni wo'mitu gedensaanni haaro qaale coyi'ra jammartino. 24 konne la'neemmo haaro qaale coyidhu yaate. Qullaawu Ayyaani dirriro ammanaanote addi addi elto aannota matsaafu kulanno. Masaalote elto no, hursate elto no, sabbakate elto no. Hatte eltuwa giddo mitto elto haaro qaale coyi'rate eltooti yaate. Hawaariyaatete hakko barra haaro qaale coyi'rate elto ayyaanu uyinonsa. Hakku haaru qaali hiittooho? Hakku haaru qaali hiittooho? Hakku haaru qaali Kunni albaanni alamete aana nookkiha ayino coyi're egenniyokki qaale dikkiyo. Hatte sa'atera noori Ayihudootu shorrante ammanansa daafira shorrante ikko buxima xooqqanni ikko babbaxxiteyo gobbara heedha. Maxaafu qidduusete tamaare taanke gede ikkiro li'aawo anga ikkitawo Ayihudooti gobbaati heedhawo. Diruyi mitte hige Faasiku ayyaana ayirrissara Yerusaalame daggawo. Beete Maqidesensano noo. Hakka wodeno ayyaana ayirrissara addi addi gobbayi daggiyo. 10 gobbanni daggiyori. Gamu hattee wosincho gobbara ilantiyote. Xa Yerusaalamete heedhaori heedhawo Ayihudooti coyidhawo qaale hakka wote Aramayikete yinanni qaale coyidhaana Ayihudoota ikkiturono kuni wole gobbara ilantiyore ikkitiyo daafira hakkoye Aramayikete qaale degentiyo yaate. Wogansano addiiti, qaalinsano addiiti. Hakko sibsawi barra 10 gobbanni daggiyori 10 addi addi ayinati qaale coyidhaari beeqqita heedheenna xa Qullaawu Ayyaani maassiyo ku'u yaannota ku'u macciishshawo gede assiyo yaate. Ko'o ilantiyonna daggu qaalinni coyidhaa wote bashsho hakko qaale coyi'reno macciishsheno egenniyokkihu hakko qaale macciishsha jammari. Ani Sidaaminyu coyi'rayi noo. Koyira mereeroho faranjootu heedhe ani yeemmo qaale seekkite macciishshituro insara hakko haare qaale macciishshite egenteyokkiho. Wolewa mannu coyi'raahona insara kayi haaro. Hakkoyeti ikkiyo ikkina koye ceate qaale lawaaha ninke ceate qaale yineemmo bashsho shiimaaddu godo'lineemmote. Hattooha ayino macciishshaakki qaale wolewa nookki qaale dikkiyo. Ku'u yaannota ku'u macciishshiyo yaate. Qullaawu Ayyaani hakkoye haaru qaale elto aanno mikiniyaati ku'u ko'oye rosiisara ku'u ku'uyiwi xaqqa'mara. Ani yeemmoti ate ra xaqqantawo yaate. Ate suwissawo yaate. Turgume afi'nokkiricho xaqqamaakkiricho Qullaawu Ayyaani diyaanno. Hakkoyeti ikkiyo. Kunni haaru qaali daafira roorsitine macciishshate hasidhino la'ate hasidhino hawaariyaatete looso 2 fooliishsho fooliishsho 2 5 jammartine 13 geeshsha nooha la'ate dandiitine. Hakkuyi gedensaa hiikki Pheexiroosi sibkateeti la'neemmo. Hawaariyaate haaro qaale coyidhu woluno hakko noo manni baalu haaro qaale coyidhu mannu hattee macciishshi kuri dimbite ikkitaate yii. Dimbite ikkitaate mannu mayira cancae no? Dimbiteyo ikkina bashsho togoorichi ikke degenneo. Tenne kaayyo xaqqa'maati Pheexiroosi sibkate jammari. Didimbineeti roduuwa'ya, didimbineetina. Masaalaanchu Iyoeeli yinori no. Iyoeeli masaalooti xa koye wo'mitinoti. Maganu Iyoeeli widoonni goofimarchoho maala uddi'norira baalaho ayyaana'ya duneemmo yino. Labballuno meentuno masaalo coyidhanno. Wedellu ajuuja la'anno. Geerru haaqe haaqiidhanno. Yee einohu qaalu no. Xa hakkonne qaaleeti koye wo'meenna haaro qaale coyi'ni. Mikinaati xa koye ikkinohu ayyaanu dirriyo yee kuliyo. Hakkiinni harunse Yesuusi daafira sabbaka jammarino. Yesuusi Maganu buurroho. Mannu mereero babbaxxitino xagge assayi keeshshiyo. Babbaxxitino xagge assayi keeshshi gedensaanni Cubbaataammu manni haqqu aana sutte shitinosi. Waamamino, waamma qeele fulino, ninke lenke la'noommo. Waamma qeele fulihu gedensaanni iimira harino Yesuusi ki'ne shitinihu yaanni sabbakino. Hatto yaanni sabbakino. Iimira harino yaa calla ikkikki hakku yaana lede xa Yesuusi mama noorono kuliho yaate. Iimira hare annisira qiniiteenni ofolle no. Hattee seekke kuliho. Annisira qiniitee ofolleho yaa Yesuusi wolqa kultaate. Gashshootesi kultaate, silxaanesi kultaate. Silxaanesi mageeshshitero kultaate. Anna Maganoho qiniitee ofolle noota. Isi umisi Magano ikkinota kultaate yaate. Na hakkoye macciishshitu gedensaanni maxaafu yaannonke gede ikkiro wodaninsa kisamino. Qullaawu Ayyaani sawaakichu wodana kisiyo. Qullaawu Ayyaani wo'me sawaakichu sabbakita hakku Qullaawu Ayyaani tenne mannuya wodana kisiyo. Macciishshi manni wodana. Wodaninsa kisami gedensaanni hawaariyaatete looso lame sajjina lamalanna sajjina settelate la'neemmo gede ikkiro roduuwa xa maassinoyya yite. Xa maassinoyya. Faayya xa'mootu. Maassinummoro woyya. Pheexiroosi maaro huuccidhe. Maaro huuccidhe. Cubbi'ne gatona yaamamannona Mootichu Yesuusi su'minni xammaqamme yinoni. Ammantinori baalunku cuuanteyo yaa maxaafu hakkuyi gedensaanni xammaqanteyo yaa cuuanteyo yaa. Hakko barra 6,000 lubbo Maganunniwa higgino. Haranchunni techo timirte hatteeti kultaankihu. Ayirritinoonni macciishshaano. Qullaawu Ayyaani dirri gedensaanni hawaariyaatetenna ammanaanote mereero ikki badooshshe seekkitine huwatte. Lowo badooshshi ikkiyo. Lowo badooshshi ikkiyo. Roduuwa maassino yaate dandiitinohu ayyaanu kisinsahu gedensaanni. Mannunni wodanu kaajjado kinchu gedeeho. Woxe hiitto assine afi'nayiro kultino macciishshaho. Silxaane hiitto assine amandayiro seekkitine kultino macciishshaho. Mannu Maganu daafira kultinayi wode kalaqameyo gedee noo mannira wodanisi kincho dimacciishsha. Maganu ayyaana hasiisaho yaate. Maganu ayyaanaati hakkoye kinchu gedee wodana hiiqqe giddora eao. Roduuwa maassinotiyo Maganu ayyaani wodanansa akkiyu gedensaanni. Mitticho sibkate 6,000 lubbo qoltiyo. Pheexiroosi ayeeti yitiniro baalunku anfoommo Pheexiroosi. Pheexiroosi taagalla mitticho ashikarcho albaanni Yesuusa degennoommo yee kaadino. Dimittee gana sase hige kaadi. Degennoommo yaa calla dikkiyo. Xonayi rumanni konne assosiisira. Tenne ikko isi yaanni rumayi xaaranni woy kawwote ba'oe dafoommo iso lae degennoommo ikki digati. Xaariyo yaanno mayyee xaariyorolla dafoommona matsaafu xaariyo yaa. Xaarayi kaadiyo tenne. Waajjaanchoho yaate. Xa kayinni Qullaawu Ayyaani uurri Qullaawu Ayyaani aanasi dirrihu gedensaanni bero mitte ashikarcho albaanni coyi'rate waajjiyo Pheexiroosi Xa songote mereero uurre ki'ne shitinihu Yesuusi, ki'ne haqqaho suttinihu Yesuusi reyote kaeyowe kaeyo waamma qeele kaeyo iimira harino yaanni sabbaka jammariyo yaate. Qullaawu Ayyaani tenne assino. Pheexiroosinna konne Yaaqoobinna Yohaannisi la'nummoro umu baxaanooti. Umu baxaanooti. Amansa sokke amansa widoonni Yesuusa xa'mitino xa'mo baalunku anfoommo. Ati gashshootekki uurrisi'ratto wote mittu qiniiteenni mittu guraanni ofollaawo gede ofollineemmo gede faqqadinkete xa'mitinoreeti. Umu baxaanooti yaa. Hakko iso rakke hanqitaareeti. Qullaawu Ayyaani hatteeno soorriyo. Toomaasi xaraaxxaraa hara Yesuusi kaita kulleena diammaneemmo yino. Qullaawu Ayyaani hatteeno soorraa. Baala soorreenna wolqa afidhe bashsho aneeti albiidihu aneeti rooreemmohu yitaari hattee baala hunte agurte mitto ikkite wongeela sabbakkeenna hatti sibkate anga ana wuxxete abbate dandiitinohu Qullaawu Ayyaani abbiyo soorrooti hatti soorro. Ayirritinoonni macciishshaano majammara balaxxine ምናልባት Yesuusa xagicho'ne assitine adhitinoonnikkiri heedhiniro Qullaawu Ayyaaninni balaxxine Yesuusa adhe. Yesuusa adhitiyoori aanaati Qullaawu Ayyaani dirraa. Hakkuyi gedensaanni Qullaawu Ayyaanira huuccidhe. Layinki fooliishsho Hawaariyaatete maxaafi kulaanketi waanna hedo tenneeti. Na yanna heedhu'nero layinki fooliishsho Hawaariyaatete looso gille'nenni xalluwi'ne anabbabbinanni gede kaajjisheemmo'ne. Maganu maassiro'ne. Maahoyya paaster lowo geya galaxxineemmo ayirraddu mootichi baxantinoe macciishshaanonkenna daa''ataanonke Maganu qaali aana techo addi asse Phenxeqosxe woyim Maganu ayyaani dirrasi aana addi roso assinoommota ammanneemmo. Mootichu eltoyi sunfeno konni birxichi aana addi addi hedo beeqqinanni keeshshineemmoha ikkawo lamala lamalantei paasteri lowo geya kayiseyonte gede Phenxeqosxe yinanni barri Ayihude ba'ale hamsa woyim ontayikki barri ayyaana lowo dirira ayirrisidhinoha ikkinota la'neemmo. Hakkuno gide mixidhe gootara eessidhe gedensaanni Maganu albaanni gumansa umi gumansa adhite shiqqawo barra ikkinotanna hakku lowo dirrara umi guma giduyiha wixuyiha adhine shinqayi barri ayyaanu guma Maganu mine umiha assate umi ayyaanu guma mixxate barra ikke sooraminota la'noommo. Hakkuyinnino sufe lissaan woyim afooho yinannirichi maa ikkinota Maganu qaali xawise kuleyonke yaate. Mootichu eltoyi wole woyiteno tenne xiinxallo sunfeemmoha ikkawo. Mite ikke tenne xiinxallo borrote hasi'nanni macciishshaanonke heedhiniro Ingilizete afoo dandiitinanniha ikkiro ssnet.org sabbathschoolnet.org yitaatenni Amaaru afiinnino myshalom.org yitaatenni borrote tenne xiinxallonke afi'ra dandiitinanni yaate. Tonaasasu barrira woyim tonaasase lamalara sasu aganira qixxaabbawo borrooti. Xa layinkitaati la'noommohu tenne hedo aana tonaamite wole gattawonke yaate. Hattino gooffa woyite kalqete deerri alame aqqafete deerri Addi addi qixxaabba addi addi xiinxallubba qixxaabba shiqqawo yaate. Hattee ledo xiinxallinanni keeshshineemmo. Mootichu maassi'ro'ne wole xiinxalloyi mitteenni xaandammo geeshsha Mootichu elto batidho'ne. Paaster Beyyene tsalote asseennanke techo xiinxallonke gundeemmoha ikkawo yaate. Qullaawa Magano, heeshshote Magano, galatu ayirrinyunna guweenyu baalu atera ikko. Balaxxe ate dani kalaqoottonkehu ayirritino Yesuusi Kiristoosi mundeenni woxxoottonkehu ate anfammora illenke fanootto ateeti. Hakkiichi sa'ne wolootaho ate affinokkirira egensiinsammohera woshshoottonkehuno ateeti. Galatu ate Maganinkera ikko. Ate Yesuusa affinokkiri gatote doogo te aana qaafa jammartinokkiri heedhuro tenne yannanni ati wodaninsara coyi'ratto gede huucci'reemmohe. Ate affiyoori kayinni goofimarchu geeshsha ate uurritawo gede ati dagge qixxeessoottonke mine haarattonke geeshsha atera xawinsayi keeshshineemmo assinke. Xateo la'nummo gede ninke wolqa ikkikki Qullaawu Ayyaani wolqanniiti ate looso loonseemmo. Uminkerano gillenke uurrate dandiineemmo, cubbo qeelate dandiineemmohu ate ayyaaninni. Hakkoye ate ayyaana hawaariyaatete aana dirriha teyo ninke aanano dirrisattonke gede huucci'neemmo. Galatu, ayirrinyu, guweenyu hige hige atera ikko. Yesuusi su'minni tsalootenke macciishshi. Ameen. Mootichu maassi'ro'ne wole qixxaawe xaandammo geeshsha Mootichu elto baali'ne ledo ikkito maassame. Yesus tollicho urre waalchokki gangananna urosi macciishshite baanittos roe auna ati baddea fotoya nugusuita urosi waalchokki gangananna meggefaanittos ወይስኒ ግበና አጉረ ዱባራይጊ qachaakki meegeday afottoro alniqaagi Yesuusino ledokki Yesuusino minekki Yesuusino qaekki adne layri shokki layri shokki.